Үтүө күнүнэн Саха сирэ хаһыат уонна Эдэр саас сайт ааҕааччылара. Кэлиҥҥи кэмҥэ аптекаҕа эм сыаната олус үрдээтэ. Холобур, Арбидол, Гриппферон курдук эмтэр сыаналара бас-баттах барда. Уопсайынан, эмп сыаната хонтуруолланар дуо? Бу туһунан бүгүн биһиги Сыана бэлиитикэтин судаарыстыбаннай кэмитиэтин потребительскай ырыынакка главнай специалиһа Марианна Гаврильевна Федоровалыын кэпсэтиэхпит. Марианна Гаврильевна, үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Уопсайынан эмп сыаната хонтуруолланар дуо? Бирибэккэ игин барар дуо? Эмп була икки туохтаах, тутулуктаах. Бу киһи олоҕор тыын суолталаах эм сыанатыгар эрэ государство хонтуруол оҥорор сөп. Бу кэккэҕэ эмкэ алта үстэн тахса араас эм киирэр. Вируһу утары ити эппитик курдук арбидол, ингаверин, гриппферон киирэр. Чуолаан эттэххэ, гриппфероҥҥа буоллаҕына муннук хаапылата эрэ киирэр. Үксэ бу спрей сыаната ыарахан диэн дьон нэһилиэнньэ айдаарар. Бу спрейбит хомойуох иһин бу киһи олоҕор тыын суолталаах эмкэ киирбэт. Аха, ол курдук өссө парацетамол, искэни, бу саҥа коронавирус дьаҥын эмтиир уустук эм-том эмиэ бааллар. Российское правительство бу октябрь ыйгар алтынньыга обычно бигэргэтэр сыл аайы. Ону балаана киһи боростуой киһи хатаан өйдөөбөт. Инньэ гынан бу толору испииһэгин ханнык эм бу торговай наименованиенан Арбидол диэн бу торговай наименование. Онтон былаан ити нормативно акторларга химическай составынан киирэр. Уминофеноверы диэн. Бобур киһи боростой киһи хатаан сразу өйдөөбөт ханнык буоларын. Аха. Бу толору испииһэгин нэһилиэнньэ буоллаҕына Росздравнадзор уонна доруобуйа харыстабылын сайтыгар киирэн көрүөн сөп. Уонна аптекаларга эмиэ киһи эттэҕинэ көрдөстөҕүнэ көрдөрүөхтээхтэр эбиһэтинэ. Ото холобур мин боростуой киһи аптекаҕа сылдьаммыт ити холобур арбидол, гриппферон сыаната холобур наһаа сыаналаах буоллаҕына мин кимиэхэ үҥсүөхпүн сөбүй? Бу сыаналары эһиги холобур үрдүк дии санаатаххытына бу сыана комитетыгар биһи балаана бу олунньу ыйтан быһа сибээһи олохтообуппут 508 0 6 диэн хаста да тоҕустан киэһэ алта чааска дылы эрийэҕит. Аһаа. Бу манна балаана эһи чуолаан бэйэҕитин чуолкай толору ааккытын этиэххитин наада, телефоҥҥутун нүөмэрин, хантан, ханнык эми ылбыккытын чуолаан этиэххитин наада. Уонна биһи саайпытыгар киирэн электроннай аадырыспытыгар суруйуоххутун сөп уонна Росздравнадзор прокуратураҕа эмиэ үҥсүөххүтүн сөп. Чекпытын хайаан даҕаны сохраняйдыахтаах буоллахпыт дии. Аһаа, чеккытын сохраняйдыгыт уонна ол били электроннай ситимнэринэн сыһыараҥҥыт ыытаҕыт. Ото холобур атыыласпакка буолан гынан бараммын мин хаацкаҕа түһэрэн баран ыытыахпын сөп да? Ытахытын сөп аһаа. Эмиэ чуолкай этиэхпитин сөп, тоһолаан этиэхпитин сөп. Биһи бу орган, былаас органнара бэйэбит баҕардыбыт даҕаны бэрэбиэркэ билигин федеральнай сокуонунан бобуллан турар. Инньэ гынан нэһилиэнньэ эрэ эттэҕинэ, чуолаан бу аатын-суолун үҥсэригэр барытын бэрэбиэркэлииргэ диэн үҥүстэҕинэ биирдэ эрэ. Оччоҕуна бэрэбиэркэ былаан эрэ быһыытынан барар буоллаҕа дии? Аһаа, бэрэбиэркэ былаан быһыытынан сыл иннинэ оҥоһуллар. Онто бу нэһилиэнньэ үҥүстэҕинэ внеплановай диэн нууччалыы эттэххэ внеплановай проверка буолар. Онтон ити сыана туһунан эттибит. Онно надбавкатын эһиги хонтуруоллуур буол бэрэбиэркэлиир буоллаххыт дии? Аһаа, бу киһи олоҕор тыын суолталаах эмтэргэ бу оҥорооһутуттан киһиэхэ киһи атланыаҕар дылы барыта цепочка диэбит курдук барыта хонтуруолланар. Бастакытынан буоллаан бу икки түһүмэхтэн турар. Бастакытынан оҥорооччулар сыаналара уонна тастан киирэр эм сыаната федеральнай органнар быһаллар. Иккис буоллаҕына туга сыана составляющая бу регионнар кууһунан уонна биирдиилээн атыы ороскуотун муҥутуур кээмэйин олохтууллар. Нууччалыы эттэххинэ оптовой уонна розничная надбавка диэн буолар. Бу надбавкалар муҥутуур кээмэй Саха сирин территорията барытыгар аптекалар бары тутуһуохтаахтар. Кинилэр буоллаҕына биһи республикабыт үс зонаҕа арахсан турар. Бастакыта Дьокуускай, Жатай уонна Нерюнгри района. Иккис буоллаҕына иккис үһүс группа зонаҕа киирбэтэх улуустар, уонна үһүс бу хоту улуустарбыт. Аны буоллаҕына оҥорон таһаарар эм быһыллыбыт сыаната эмиэ үс группаҕа арахсар. Ол буоллаҕына биһон солкуобайга дылы. Бионтан 5 мөһөөккө дылы уонна 5 мөһөөктөн үрдүк сыаналаах эмтэр диэн. Бу бирикээс муҥутуур кээмэйин биһи саайпытыгар сыана комитетын сайтыгар киирэн толору билиэхпитин сөп. Хас сыантан хас размерын тугун бартын. Ото Марьяна Гаврильевна ити сыананы үрдэппит аптекалар ыстырааптанар буоллахтара дии буолабыт. Аха, өскөтүн бу бэрэбиэркэ кэмигэр сыананы туох да төрүөтэ суох ыараппыт буоллахтарына, урбаанньыттар, юридическай бу аптека туох юридическай бас билии туга тутулуга суох административнай туохха миэрэҕэ тардыллаллар уонна ыстырааптаналлар. Билигин холобур Билигин холобур биһи бу икки туох Дьокуускай прокуратура үлэһиттэрин кытта комитет специалиһа бэрэбиэркэ ыыта сылдьар. Пока буоллаҕына билиҥҥи тугунан аптекалар кэһиилэрэ суох. Онтон хоту улуустарга балаһыанньа Бүлүү бөлөҕүттэргэ Онтон ити бу эппитим курдук биһи бу муҥутуур кээмэйбит улуус туттан ханна баарыттан тутулуктаах. Өскөтүн бу ыраах сытар улуустар айанны транспорттара баар эбиллэр буолан кинилээх размердара надбавка улахан буолар чем бу куораттааҕар. Бу билигин былаана биһи Бу Дьокуускайга бэрэбиэркэ буолла. Аны билигин балааны улуустааҕы специалистарбыт прокуратура үлэһиттэрин кытта эмиэ бэрэбиэркэ ыытыахтаахтар улуустарга. Аны буоллаҕына уонна эбии сыана хамсааһынын бэрэбиэркэлииргэ сыана мониторинг оҥоро сылдьабыт. Туох баар республика аптекаларын хомуйаммыт. Оттон Марианна Гаврильевна дьон төһө үҥсэрий? Бу Бу сыана үрдээтэ диэн. Олунньуттан холобур биһи бу быһа сибээһи олохтообут буоллахпытына, чэ аҕыйах иһитиннэрии ылыллыбыта бу эмп-том тугуар. Уонна үксэ былаана бу киһи олоҕор тыын суолталаах эмп буолбатахтар. Атын эмтэр буоллаҕа дии, атын Бу холобур гипфероҥҥа холобура спрей үҥсэллэр. Онто спрей хомойуох иһин киһи Онно биһиги дьоҥҥо тоһоҕолоон бэлиэтиэхпит наада наада буоллаҕа дии. Холобур, грипперон буоллаҕына ити спрейгар спрейин эһиги буоллаҕына хонтуруоллаабакка буоллаҕа дии сыанатын. Аптекалар бэйэлэрэ быһаллар. Сыанаттан бэйэлэрэ быһаллар, онто бу муннук хаапылата эрэ бу хонтуруолга ылыллар. Марианна Гаврильевна, дьэ билиҥҥи кэмҥэ олус наадалаах боппуруостарга биһиэхэ эппиэттээбиккитигэр махтанабыт. Эмиэ махтал.